ventana hay una noche azul oscura, y por sus postigos abiertos viene un aire de noche próxima al verano y cruzada de muy lejos por las sirenas de los expresos que avanzan bajo la luna por el valle lívido del Guadalquivir y suben las laderas de Mágina. Frío, humo de ascuas doradas y rojas en el anochecer azul y de resina hirviente y leña mojada de olivo. Vuelo a invierno. Hace días que han terminado las matanzas y aún no ha comenzado la aceituna. Me acuerdo del vértigo de asomarse a los miradores de la muralla y ver delante de mis ojos toda la hondura de los precipicios y la extensión ilimitada del mundo. Las terrazas de los huertos, las líneas de los olivares, el brillo quebrado y distante del río, el azul oscuro de las estribaciones de la sierra, el perfil de estatua derribada del monte Aznaitín, de cuyas laderas colgaban caseríos blancos, donde por las noches brillan luces como velas de iglesia. Y nos miran desde siempre. No entienden nuestras palabras. Viven de la piedad, como quien vive de la mentira. Para disimular el vacío, avanzan hacia el abismo. Frecuentan el mundo de los verdugos para tener información de nuestro destino definitivo. Custodian el silencio de los que no pueden hablar,
Buscan solo a sus enemigos. Nos gritan desde el espejo su más profundo desprecio. Quieren hundir nuestras vidas. Necesitan víctimas. Su vejez es la del mundo. Sus caminos son los de la carne. No es difícil imaginar en qué consistirá mañana la venganza de esta gente. Expoliados, violados, apaleados, viven de atravesar la historia. Son cadáveres y pesan mucho. Los que más los amaban, los dejaron solos para siempre.